Bapak Kiai Haji Asep Huderi, maaf saya salah sedikit. Baik, kita sambut guru kita dengan pembacaan shalawat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tala'al badru alaina min saniyatil wadah wajaba syukru alaina mada'a lillahi dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun salak, daun pepaya. Cakep. Yang jawab salam, ibu-ibu bari kompak, mudah-mudahan sing menang minantu orang kaya. Wah, santri mau laku ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anama wa ala alihi wa ashabihi kal anjumi fil zulam, amma ba'du. Waqad qala Allah ta'ala fi ayatihil azizil karim wa huwal Qur'anul azim tabarukan bi dzikrihi wa ta'abbudan bi tilawatihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Al-ayah wallahu a'lam ar-rasul bihaqiqatil murad. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man intaqalla liyata'allama ilman ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi qabla an yakhtuwa. Fa aqulu qawli rabbi shrah li sadri, amin tuh, wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli birahmatika ya arhamar rahimin, amin ya rabbal. Hadratal mukarramah, para ibu-ibu asatidzah, terkhusus pimpinan Majelis Taklim Al-Mi'raj, juga para pimpinan Majelis Taklim di Kota Bogor, yang hari ini alhamdulillah kita semua duduk bersimpuh menghadap satu arah yang sangat mulia, dan kita duduk di tempat yang teramat sangat mulia di antara tempat yang ada di dunia. Sekaligus kita dalam melaksanakan sebuah rangkaian amal yang mulia. Oleh karenanya mudah-mudahan berkat ini semua yang kita lakukan di hari ini, kita mendapat satu sifat kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha mulia. Tentunya kita awali pengajian ini seraya berucap alhamdulillah, mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sebagai makhluk terutama manusia tentunya kita tidak punya daya dan kekuatan, hanya semua kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita sudah diberikan kekuatan oleh Allah, kaki yang begitu indah Allah ciptakan, tangan yang begitu enak kita rasakan,
mata yang begitu jernih kita tatapkan, telinga yang begitu jelas kita dengarkan, semua kita gunakan dalam rangka berzikir dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya mudah-mudahan dengan wasilah syukur hari ini kita kepada Allah, maka kelak kita dijadikan oleh Allah sebagai hamba-hamba yang syakirin, hamba-hamba yang selalu bersyukur kepada Allah, sehingga kita tidak ditempatkan kelak di yaumil qiyamah di tempat yang sangat hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam semoga terlimpah tercurah kehadiran paduka yang mulia, yang dimuliakan Allah yang maha mulia, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada segenap keluarga, sahabat, tabi'in, itba' tabi'in. Mudah-mudahan rahmat dan keselamatan pula Allah berikan kepada kita sebagai umat pengikutnya di akhir zaman. Ibu-ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini saya akan membacakan satu ayat yang termaktub di dalam surat Toha. Toha adalah merupakan salah satu nama kebanggaan, nama kebesaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kangjeng Nabi mas seueur ngaranna. Salah satu di antawis seueur namina Kangjeng Nabi termaktub di dalam Al-Qur'an asma Kangjeng Nabi namina Toha. Jadi ibu memboga anak lalaki di ngaran Muhammad Toha ulah gengsi. Lamun boga incu teh mah ditanya anak ibu teh neng incu mah saha Toha, ulah eta mah jadul. Justru Toha teh asma salah satu nama mulianya Kangjeng Nabi, dan itu ada di dalam surat Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan pesan di dalam Al-Qur'an saking karunya ka orang sebagai hamba. Ulah tugikeun ka hambana di dunia dengan riweuh we wungkul. Sebab kita tercipta bukan untuk jadi orang riweuh. Ulah ngan rudet we wungkul. Sebab kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia lain titah rudet. Ulah pusing we wungkul. Sebab orang diciptakan ku Allah lain titah pusing. Tapi titah senang. Titah bagja, titah bahagia. Oleh karenanya ketika kita mempunyai keinginan anu tadi, hiji hayang tenang, dua hayang bunga, tilu hayang bagja. Sebagai umat Islam sudah disiapkan konsepnya oleh Allah. Yang jalma nu iman man disiapkan ubarna ku Allah. Naon Haji Asep ubarna entong neangan kadukun. Jangan pernah lari ke paranormal. Tapi kembali kepada standar vertikal dan horizontal kita, yaitu kitab suci Al-Qur'anul Karim. Nosok dibacaku ibu teh ya. Osok dah ibu masuk maca Quran. Suka tingali pan emang wajah-wajah Quran nih. Moal di mah moal anu tara maca Quran atuh moal anu ngaku. Sok ji make maca Quran, alhamdulillah. Sok maca non mak surat Yasin bagus, maca surat Yasin ge. Di mana mak? Di 7 bulan, lumayan. Komo eta mah tere kahas ya. Beres ngaji Yasin teh ambrok jeung rujak, ambrok jeung berkat, sedap. Ya. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan bahwa Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alaunan we ngaji nabu kuyos teu naros oge karak balik teuting jam 3 ti maling. Mohon tos naon muludan. Pan bulan mulut mah kiai mah panen. Alhamdulillah panen. Geus ampun lah pokona. Kulkas geus make karet bulan mulut. Ditejekan we bakakak. Pamajikan ge lintuh mah. Kamari mah bulan Sapar meliwatir nepo awak pamajikan make baju ke ukuranna pangleutikna es. Ning teh bu kunaon awak meuli kuruh ke bulan Sapar kurang vitamin cenah apa.
datang karena bulan mulut lah enak baju na oke yang teh kulin tuh amat awak teh bu nama alhamdulillah pan mahi vitamin pada abdi kan pernah pamelikeun vitamin naon teh vitamin udah eta we cenah berkat olahan lumayan eta olahan bulan mulut bu sabari olahan dilanjut oke gitu vitaminna gede apa olahan dilanjut apa mie jeung bihun eta mah dilanjut Pak. Tapi justru panghalahana rezeki mah berkat. Berkat mah rizki mutlak halal. Jam 3 kuy di Malingping. Uyos teu naros kenya uyos. Teh ayeuna aya keneh, ayeuna meureun di ketua umum MUI Kota Bogor Wongi Maulid. Wongi enjing ka Kartamaya. Terus atuh penting malam Salasa insyaallah abdi ka Sumedang. Mun anu ngonang teh atuh mun anu ngonang eueuh rek naon ka ditu dulur teu boga bare ya eueuh gelo anyar jojoran ka Sumedang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Bangun teh ikhlas aing maca Allah teh. Pedah teh keunaheun meureun nya. Nanti ibu ya di japri ya ayatnya ya. Cek Allah Subhanahu wa taala wa man teh cek tanti kalimat isim nakirah. Lamun dikaji ilmu nahwu. Ketika berbicara isim nakirah itu mengandung makna yang bersifat universal. Apal mah universal? Ari universal teh umum. Tidak jatuh kepada satu kelompok, baik itu miskin maupun kaya. Kolot ngora awewe lalaki kita mencek santri eta mana man isim nakirah. Waman wama wa'al tusawi madzukir dina kitab Alfiah Ibnu Malik. Apa teh? Yang mau apal tuh tingali da ulung nih. Lamun hayang hafal anak cenah ngaji kitab Alfiah, di mana dikajina di pondok pesantren. Dikaji kitab Alfiah karangan Ibnu Malik itu salah satu ilmu disiplin pikeun untuk membaca kalimat-kalimat disebutna ilmu nahwu. Jadi cek Allah sah jalma rek awewe rek lalaki jangkung pendek beunghar miskin pejabat masyarakat a'rada an dzikri berpaling jauh tina eling ka kami. Jauh tina zikir ka kami. Ari zikir teh aya zikir nu dilakukeun ku anggota badan, aya nu zikir dilaksanakeun ku lisan, oge aya zikir anu dilaksanakeun ku hate. Kabeh oge nu disebutna zikir mah eta bagus bae. Ari zikir nu dilaksanakeun ku anggota badan, Allah mere sirah ka urang, tunggulkeun sirah urang dipake sujud ka Allah. Allah mere tonggong ka urang dengdeken tanggong urang dipake ruku ka Allah. Allah mere tengkul tekenkeun kana bumi dipake sujud ka Allah Subhanahu wa taala. Ngandung harti zikir nu dilakukeun ku anggota badan nyumponan kana kewajiban salat anu 5 waktu nu dipadukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Osok kabeh gawe lepas salat mah nya kita semua tidak berani meninggalkan salat. Karena ketika orang sudah berani meninggalkan sholat yang 5 waktu, 1 waktu saja ketika meninggal tidak diqadha, itu akan menjadi siksa nanti di alam kuburnya. Jangan pernah berpikir di alam kubur itu sepi, tidak. Jangan pernah di alam kubur itu hening, tidak. Nanti alam kubur kita akan ramai dengan segala bentuk perbuatan yang pernah kita perbuat ketika hidup di muka dunia. Kalau saja kehidup di alam dunia naloba perbuatan halus itu nanti akan ramai alam kubur dengan segala bentuk kebaikan-kebaikan yang pernah kita perbuat waktu hidup di alam dunia. Nangtung wios. Wios nggak ada wios. Katingali jangkung nak mak. Pan ari tipe jangkung ge mah tipe pria idaman wanita, Pak. Atau pan anu jangkung geus semuanya lah, Pak. Dibanding jeung genut pandai pasti pondok. Nu jangkung ieu mah moal nyalah lah.
Gitu. Tika mana biar teh? Ya itu poho ya. Ya di sekolah pohonya. Pengen sok loba anak kayak kakolot nakeun eta loba poho pan asa encan wae. Jadi ketika Allah berikan mata, hayang dipakai zikir ka Allah nyatampokeun kana Quran. Ibu dibere letah ku Allah meuli ku capetan pan letah teh. Atau pakekeun ngucapkeun kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat zikrullah. Sabaraha haji ari jumlah kalimat zikrullah anu dicatat ku ulama jumlahna aya 8. Bejakeun to. Bejakeun to. Tah lamun letah geus tumerap dina 8 anu kasub kategori kalimat-kalimat zikrullah eta jalma pasti kahirupan teh moal pusing sanajan bari dalam keadaan tidak punya. Tapi ketika lisannya sudah terkunci dengan mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, silakan kau hartanya berlimpah, jabatannya tinggi, pengaruhnya besar, tapi tidak pernah akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam lubuk hati sanubarinya. Karena itu menjadi konsep prerogatif Allah Subhanahu wa taala ketika kehidupan ingin mencapai sebuah titik ketenangan, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bizikrillahi tatmainnul, best of the best kalimat zikrullah yaitu afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha il. Bahkan ketika orang meninggal dengan diakhiri satu kalimat thayyibah la ilaha illallah dakhala jannah, Nabi menjamin orang tersebut akan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi berbeda lamun lisana taradaek zikir kana salat laura ngadaikeun ngaji alergi ka kiai hewa ka santri enak nu kitu mah geus arahkeun. Ya paling berjanji Allah Subhanahu wa taala yang sudah memberikan vonis untuk orang yang menghindar jauh daripada ingat kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Cik bahasa Sunda mah teu malire ka aing, loba poho ka aing, sibuk dengan urusan dunianya, sibuk dengan urusan karirnya, dengan sibuk urusan sosialitanya, sibuk dengan karirnya sehingga lupa akan kata Allah, fa innalahu ma'isyatan dongka, maka akan berikan kehidupan yang sumpah di dunia. Semua ibu aja siapa karena tidak memiliki harta, bukan harta yang tidak memiliki, hartanya berlimpah tapi hatinya tidak diberikan ketenangan oleh Allah. Apakah kurang jabatan? Tidak akan pernah cukup dengan jabatan kalau jabatan itu tidak dipergunakan sebagai bentuk sarana untuk bersyukur kepada Allah. Allah berikan kesehatan, kalau memang kesehatannya tidak jadi sarana untuk bersyukur kepada Allah, kesehatan ini pun akan kurang. Walaupun hidupnya sederhana, tinggal di rumah RS 9, tapi lamun geus syukuran Allah Subhanahu wa taala nikmat we. Nyaho teu imah tipe RS. Apa itu? Rumah sangat sederhana, sisi susukan saat sauna sing soek, sedap boy. Nikmat tuh. Karena apa? Itulah tadi, karena hatinya selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dimanapun kita ingat Allah, di masjid kita ingat Allah, di rumah kita ingat Allah. Ketika dalam konteks rumah tangga yang ingin seperti rumah tangganya Nabi Baiti Jannati, boya isi dengan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Konsekuensi logisnya adalah ketika manusia sudah tidak berzikir lagi kepada Allah, tidak ingat lagi kepada Allah, bahkan berani meninggalkan apa yang sudah menjadi kewajiban daripada Allah Subhanahu wa taala, itulah tadi salah satu dampak jangka pendeknya adalah kehidupan di muka dunia akan sempit. Dek Sunda mah heureut pakeun pungsak bahan, netes semplek nincak semplak, itu salah kadieu salah. Nu aya ngan kurang jeung kurang we. Urang kabeli kulkas 1 pintu, begitu tatangga turun merekna Polytron meuli kulkas 2 pintu saheng. Padahal urang ge boga sanajan sabari sapintu jeung fungsina sarua. Di situ ada pendingin dan di situ ada freezer. Tapi ketika tidak syukur dengan yang Allah berikan 1 pintu, nempo batur 2 pintu, hurung sirah. Bener tak? Kudu nama tiis buka kulkas teh mah kalah panas.
Orang lain kita sudah kebeli motor walaupun motornya motor NMAX, begitu tetangga turun motor PCX anyar, wah ngebul. Pantes Nabi menyampaikan arba'atun min, 4 perkara akan terjerumus orang ke dalam sebuah kecelakaan. Indikasi jelema nu cilaka aya 4 perkara, salah satunya wan nazuru ila man fawqahu fid dunya. Lamun ibu geus nakapung kono urusan dunia kaluhur wae, eta jelema geus bakal asup kana cilaka. Urang mah syukur we. Cik nu boga NMAX, alhamdulillah kami mah Gusti kabeuli NMAX bari ngirit-ngirit oge jeung lancar deui bayar kreditanana. Alhamdulillah. Tatangga masa belah nu kotorna motor jadul we make Supra X. Cek nu boga Supra X, alhamdulillah Gusti abdi masih kene boga sanajan saya Supra X tahun kolot oge. Tatangga mah ka dieu make sapeda we. Cek nu boga sepeda Gusti alhamdulillah abdi mah gara gilig masih kene bisa, senala rada awet saeutik. Tateu leumpang wae masih kene bisa make sapeda tatang mah ka mana-mana teu boga sapeda acan. Leumpang wae senal geus dengdek beak sabulan sakali. Abdi cek nu bisa leumpang muke teu boga sapeda Gusti alhamdulillah abdi mah cacak-cacak gada kirik teu naik motor teu naik sapeda ngan cokur leumpang we alhamdulillah diberi tanaga ku Gusti abdi bisa leumpang. Tatangga mati kakewani lumpuh setruk teu bisa ka mana-mana. Bener teh? Abdi cek nu lumpuh ge alhamdulillah Gusti abdi masih kene kuat, daang mah masih kene mirasa, tidur masih nyenyak, bicara masih lancar. Sholat sembari duduk masih bisa, cacak-cacak lumpuh mah alhamdulillah Gusti abdi kene aktivitas jeung pamajikan bisa kene nyalur. Da syukur nu lumpuh teh si kehet mah pantadekeun lumpuh. Si eta mah neangan ku sorangan. Tatangga mah paeh di kaki wari teu balik deui. Tah lamun geus kitu urang arek ngarasula moal ka Allah. Moal. Karena masih banyak orang yang menderita di bawah kita. Masih banyak orang yang lebih tidak mampu ketimbang kita. Pantes 14 abad yang lalu Rasul memberikan warning kepada kita. Salah satu indikasi cilakana jelema sok nempo urusan dunia kaluhur bae. Ulah nengat teuing lah hirup mah nya. Ulah. Orang syukuri nu aya, ikhtiar kan aya, itu baik. Ketika kita mendapat kebahagiaan daripada Allah, ayo kita syukuri. Ketika dapat ujian, ayo kita bersabar. Sebab ujian tidak akan selamanya dan kebahagiaan tidak akan selamanya. Di dunia semua akan berganti dengan era dan waktunya masing-masing. Nah, sabab-sabab sesungguhnya kita manusia bukan penduduk asli dunia. Sadarkah kita, Ibu? Cil, sadar tuh. Orang lain orang asli dunia lain. Kalau kita mengklaim diri bahwa kita penduduk asli dunia, kenapa di dalam Al-Quran ada kalimat inna lillahi wa inna ilaihi? Kita akan kembali ke alam asal kita. Dan ibu memang ayah di dunia tepan dina alam rahim. Betul? Sebelum kita diambil 9 bulan kita di dalam kandungan ibu kita. Sebelum di dalam kandungan ibu kita, apakah ada? Tidak di alam arwah. Ketika Allah ciptakan ke dalam arwah, Allah titipkan di dalam rahim ibu bagi lahir ke alam dunia. Pan penuh dengan perjuangan di dunia, oke? Tuh kan ayah orok ke alam dunia ujuk-ujuk bisa beli cilok, ayah wah. Ke alam dunia lahir mama hayang cilok, Itu berat tangan dinginnya seorang ibu. Ketika anak lahir ke muka dunia, dia punya mulut belum bisa menghisap, dia punya mata belum bisa menatap, dia punya hidung belum bisa mencium. Dengan tangan seorang ibu, matanya dioles dengan air kasih sayangnya, mulutnya dimasukin ke puting susunya seorang ibu. Belajarlah anak itu dengan penuh pelajaran. Matakan di dunia maulah ujuk-ujuk ulah. Proses naon sabab sesungguhnya kita bukan penduduk asli dunia. Kalaupun ingin berhasil segalanya perlu proses. Tabah lagi orang tuh ujuk-ujuk bisa lempang. Kita tidak ujuk-ujuk bisa mengunyah makanan sendiri. Kita tidak ujuk-ujuk lancar berbicara. Semua itu ada tarbiyah, ada pendidikan. Nah, oleh karenanya mari kita gunakan tarbiyah ini sebagai bentuk pendidikan buat diri kita. Bagaimana kita akan menghadap Allah kembali ke alam barzah.
Sebagaimana saya katakan tadi, cek saha di alam kubur jempling rame. Mana dalil rame di alam kubur? Wa may ya'mal mithqala dzarratin wa may ya'mal mithqala dzarratin, itu akan datang nanti ibu set asup kaliang lahat. Salaki milu teh. Oh, nu salaki duduhnya asak itu tepat komo alalakim. Eta ditinggalkan maut ku sapamajikan paling cilik na opat poe. Atuh geus tujuh na malat. Palatat deui. Ibu boga emas 20 gram ditinggalkeun. Gelang ren kana siku ditinggalkeun, baju sutra anu seragam di majelis taklim al-mi'raja dibawa teu. Teu bapana kawin deui dipake we ku nu anyar. Yehe. Suwe kadinya teh. Bener teh. Terus ya terus. Teruskan terus. Jadi sok lalaunan we ngaji teh lah teu disaokan. Ongko soran geus nyesa ieu. Engke datang ibu tuh ke alam kubur. Ketika yang menghantarkan jenazah kita sudah kembali pulang 7 langkah meninggalkan pusara kita, maka itulah saatnya datang pertanyaan yang menginterogasi kepada kita, siapa dia? Munkar dan Nakir. Tapi ketika kita punya amal baik semasa hidup di alam dunia, sebelum Munkar dan Nakir datang makhluk Asep, jangkung bodas, caang ngemprai, sampai terkaget-kaget. Ibu bertanya, man anta? Siapa engkau? Begitu indah wajah raut wajahmu, begitu terang alam kuburku dengan kedatanganmu. Sesungguhnya anda ini siapa? Ngajawab eta, kaula amal alus anjeun, kaula jariah anjeun anu berwaktu dititipkan di bangunan masjid. Kaula nu bakal nyelametkeun ka maneh. Akan datang. Jodi kasep caang ngan rada poek, ari maneh kasep ngan rada poek naon aing semen mah. Semen mah rada beuleut teu. Semua akan datang. Dan amal baik kita akan menyampaikan perlindungan dan surga kepada kita. Kata amal baik-baik yang datang kepada kita dalam kubur, antum tenang, tidur penuh dengan nyenyak. Kalaupun Munkar dan Nakir datang, aku yang akan membantu untuk menjawab semua pertanyaan Munkar dan Nakir. Kalau saja orang di alam dunia, boga amal. Jadi ke alam kubur teh orang mawa naon, Bu? Amal naon? Ari si soleh mawa amal zaha. Atau si soleh ngahulang aing amal aing dibawa kabeh, orang mawa amal masing-masing. Amal soleh itu akan menghidupkan suasana kubur kita. Jadi kumaha di dunia nak, wah ya mahar dolin disamper ngaji teu sempat, diajakan silaturahmi teu ngawaro, nyeleuk nu gering mung babawaan nu aya ngadangan pangirim batur di rumah sakit. Aya pan? Ya mah sok rajin aing ngalongok nu geuringna mangantara babawaan. Aing nanya di geus teu mawa teh, "Ya pantatangga urang gering." Urang ge nyaho can ngalongok ya urang ngalongok babarengan. Teu eta biji binanah dititin obatan. Anter ku biaya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Keur ngaringkuk nu geuring teh. Tos lami eueuh teh ramang teh. Nah itu alat nguping pantos 3 minggu. Naon cenah teh nu karaos? Nu karasa urangna geuring teh. Nah, cenah make ngaring atuh arek karasa kumaha da saya teu babawaan. Mun sia mawa jeruk mah meureun aya nu karasa koeng, aya nu amis, aya nu asem cek nu geuring teh. Begitupun kalau kita tidak punya amal baik, alam kubur kita akan poek mongkleng buta rajin. Tanah akan menghibit dengan penuh kebencian. Makhluk semua yang ada di dalam tanah akan bangkit menyambut jasad kita untuk menghancurkan, meluluh lantahkan semua jasad kita. Jo cacing, iya. Tabrang di dunia, incakan bumi, jol orai, iya. Untuk dibeli ku aing. Terus sibuk. Apakah kita ingin memilih yang mana? Jangan harap satu detak jantung, satu helak napas itu tidak akan termonitor oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan berpikir kasar. Wahya mahfuzatun indallah. Semua perbuatan itu akan tersimpan rapih di dalam memorinya Allah Subhanahu wa taala untuk dipertontonkan dan diperlihatkan kelak
kalau kita sudah kembali ke alam akhirat, videonya semua akan dibuka, visualnya semua akan diperlihatkan kepada kita. Oh, itu aing keur ngaji aya, alhamdulillah. Oh, aing itu keur jeung Bang Emok aya, suwe kadinya sia. Atuh aya. Moal leungit, aya kabeh aya. Yakin deh. Inilah salah satu ini jelma nu taqwa teh zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Di dalam pembukaan surat Al-Baqarah kan, alif lam mim. Lamun cek ahli tajwid mah eta teh mad wajib mutasil kalimi. Aya mad wajib mutasil harfi, aya mad wajib mutasil kalimi. Jadi macana kudu alif lam taha mim panjang lam jeung panjang mim kudu sarua 5 harkat 2 alif satengah. Pernah teu ngaji? Da kabeh oge nu katalan mah menang keur leutiknya ibunya. Dulu kita bisa wujud di dambako kan keur leutik. Ayeuna geus kolot di tah nalar butek pabeulit. Pahili ena maletah ge panteu bener. Kuring da aya pangajian ini punten namanya ge ngaos heula di majelis abdi dinten Jumat enjing di Harjasari. Itu gura kieu ka dieu. Aya ini yang kisah ngaji panteu bener sanajan bari hayang oge geus letah pahili. Cek kuring teh allati tattali'u 'alal afidah hayo mah. Bismillahirrahmanirrahim. Allati tattali'u 'alal afidah. Kuring si emak eta allati tatli'u hente maca sirotol ge hente geus kolot mah kuring teh siratal ladzina an'amta 'alaihim mah ditalal tadina ditolol sirotol sitolol. Makanya dulu kita bangga waktu kecil kita belajar sifat 20. Dulu kita bangga belajar sholawatan. Dulu kita bangga belajar aqaidul iman. Makanya hingga kolot ena melekat. Coba budak ayeuna masih ada anak umat Islam yang udah masuk usia balik tidak pernah mengetahui sifat 20-nya Allah. Wujud kita bako teka talar. Benar. Itu harus dipertanyakan bagaimana tanggung jawab orang tuanya untuk menitip keimanan kepada anak kita. Makanya yang awaluma yuhasabal awaluma pertama anu wajib dikanyakeun ku jalma teh nyaho kana sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana akan cinta kepada Allah kalau sifatnya tidak tahu? Bagaimana cintanya kepada Rasulullah kalau sifat yang ada di diri Rasulullah saja tidak tahu? Makanya orang titipkeun deui ka anak ini. Khawatir Kota Bogor sekarang walaupun jadi urban, pendatang yang berbuat onar di Kota Bogor, anak-anak remaja anu meujeuhna. Hari ini kita khawatir di sana sini terjadi tawuran anak-anak muda yang notabene masih usia bibit-bibit unggul ke depan jadi penerang dan penguat bangsa dan negara, tapi kena pergaulannya sudah terlanjur bablas, akhirnya tawuran. Belum lagi dengan geng motor yang sudah tidak ada iba dan kasihan, jelema terpukul celana dibacok, dikadek. Siapa yang salah? Di samping salah mereka pun kita orang tua tidak pernah memperhatikan. Jam 11 karena kita belum pulang, kita tidak pernah bertanya. Jam 11 malam anak kita masih di mana, kita tidak pernah peduli. Ayo kembali lagi kita anak-anak orang didik deh, anak orang paling tadi. Enggeus mah teh waktu polisi ngaringkuk tahan riweuh kolot ken. Leres Bu. Apakah ingin anak kita dikurung di prodeo? Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Eueuh sagoblok-goblok kolot anu ngan diuruskeun anak supaya jadi bangor teu aya. Leres Ibu. Makanya ayo kita kembali lagi kontrol anak-anak urang, selamatkan anak-anak urang supaya mereka generasi bangsa, generasi agama ke depan. Sahari norek memikul agama lamun lain ku anak-anak urang kan norek peduli karena negara Kota Bogor lamun lain ku anak-anak urang nanti ke depan. Didik anak-anak urang itu
kontrol kembali, jangan sampai terlena dengan pergaulan-pergaulan yang akan menyelakan sendiri aja keluarga. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Tajik Allah menjelema teh poho ka kami lalaura kana kewajiban di kami jangka pendek di dunyana sumpah moal amprok jeung kabunga moal amprok jeung kasenang sok sanajan bari balut dan dibungkus dengan berbagai caman harta dan materi yang begitu melimpah moal itu jangka panjang. Jangka pendek, jangka panjangnya Haji Asep wa nahsyuru yaumal qiyamati a'ma. Kelak nanti akan dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan buta dan tuli, tidak pernah mendapat suaka dan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Panas di padang mahsyar. Matahari ngantuk purjarna satu bak. Begitu banyak yang terendam dengan keringatnya masing-masing. Aya keringat anu sampai lutut, aya keringat anu sampai pusat, aya keringat anu sampai dada, bahkan anu laput pukesan kokoreakan teu bisa minta pertolongan. Saha fadol jeung syafaat kanjeng Nabi, itulah yang akan menyelamatkan kita. Itu pun bukan orang yang cinta Allah, buat orang yang cinta Rasulullah. Kalau di dunia tidak pernah cinta kepada Allah, dalam arti tidak mampu menjalankan semua roda kewajiban yang sudah Allah tetapkan, jangan harap kelak pada masa mendapat pertolongan daripada Allah. Kalau saja terhirup di alam dunia tidak pernah cinta kepada Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, jangan harap kelak di alam akhirat akan mendapat taat daripada Nabi. Maka dirinya orang termasuk golongan-golongan wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, kelak akan digolongkan termasuk orang-orang yang buta tuli dan buta hati. Oh, reaksi lah. Berangkat Nabi Adam minta pertolongan, Nabi Adam menyatakan, Gusti, abdi tidak pernah meminta menyelamatkan umatku, kata Nabi Adam, tolong selamatkan aku ya Rabb. 124.000 Nabi memohon kepada Allah, tidak pernah meminta untuk menyelamatkan siapapun kecuali untuk dirinya sendiri. Apakah kita tidak bangga? Apakah tidak bersyukur kita punya Nabi yang namanya Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam? Dari 124.000 Nabi, 313 Rasul, dia tidak egois, tidak pernah menyelamatkan, meminta untuk menyelamatkan dirinya sendiri, untuk keluarganya dia tinggalkan, untuk istrinya dia telakan, tapi ummati, yang diingat selalu adalah umatnya Nabi. Saha urang sarere, isinlah ku kangjeng Nabi, kurang mari penta muludan 50.000 nawan. Ditanya mereka 10 nyiun 8 anak genap di bawah hadir KB. Aing ngaku cinta ka kanjeng Nabi bakal. Aing gitu. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidaklah sempurna iman seseorang kalau cintanya tidak lebih besar mencintai Nabi ketimbang cinta karena awakna, karena anakna, karena hartana, jeung karena sakabeh. Jadi orang karena awak, orang kudu gede nya ka kanjeng Nabi. Cinta karena awak orang kudu lebih gede cintana ka kanjeng Nabi. Kalahkan cinta semua yang ada di muka dunia, jangan sampai mengalahkan besarnya cinta kepada Nabi. Kenapa? Hari ini kita cinta suami, belum tentu suami kita menyelamatkan di akhirat. Hari ini kita cinta anak, belum tentu anak kita menyelamatkan di akhirat. Hari ini cinta harta dan jabatan kita, belum tentu itu menjadi sarana penyelamat kita. Tapi ketika kita cinta kepada Rasulullah SAW, itulah yang mutlak yang akan menyelamatkan kita di yaumil qiyamah. Man ahabani kana ma'i fil jannah, orang yang cinta kepadaku akan berbareng nanti denganku di surga. Amin ya robbal. Ima mau teka surga kabeh atuh. Ima wajah-wajah surgawi itu. Kudu pede baik Allah mah. Kudu pede ngadoa, kudu pede ibadah, kudu pede. Ulah kieu aing mah ibadah geus mari diterima ku Allah. Moal. Tapi ketika kita beribadah, ya Rob, aku yakin ibadah boleh diterima dengan syarat orang penuhi prasarana. Ibadah nama ke ilmu, sholatna nyaho kana rukun, nyaho kana syarat sahna, nyaho kana mubtilatna, nyaho kana makruhatna. Ulah sholat tabrang, teu nyaho rukun-rukunna acan. Mah rukun sholat sabaraha? Kumaha nanya 14 anu 17. Mah rukun sholat sabaraha? Aya 24. Panoba amat aduaan yang akicia. Polongo.
Sholat hadi tanya rukun-rukun acan je karolat di itu jadi mah ahli ngaji kabeh ilok kono teh nyaho kana rukun salat acan moal di mah moal anu ngaku hiji mesti aya lah nya ibu laga apa lah pokokna orang engke di akhiratna kos gitu cinta mah orang kakang di Nabi mutlak akal menang syafaat mungkin di yaumil kiamat di Broko ya di mana ieu pan abdi rombongan Haji Tami Al-Mi'raj aduh ibu garelis amat bajuna ruhe harurangau pokona macar mampesona ini beauty-nya keluar ditanya ke malaikat mereka mana iya ibu atuh mereka surga ayo gitu buka amanah mah hayang ka surga pan abdi cinta ka Kangjeng Nabi bareok tadi ka surga ieu kelompok ahli majlis Tami Al-Mi'raj yo jadi kita kelompok yo beri mereka mana iya geus bajuna da anu soekan mereka mana ya langit malaikat cenah di jalan bajuna urang mah ka surga ini mah konon mah teu rada kulem saeutik pan eta keur keropak liwat abdi pisare dah milu teh ge kan abdi pisare teh atuh heueuh hukum antuk amanya kudu babareng kabeh moal tergantung klasifikasinya nggak apa-apa yang penting semua kita melalui syafaatnya Nabi padanya Allah kita sama-sama berbondong-bondong masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali lagi kepada pembahasan jadi dua sifat yang akan menghantarkan kita di dunia dan di akhirat untuk kebahagiaan hidup kita ulah poho zikir Allah ya jangan lupa zikir kepada Allah ngomong sholawat salawat mah ibu ai Quran mah dibaca kudu keur wudu ari salawat mah ibu di mana wae temen dina tempat mulai tempatna eta diganjar ku Kangjeng Nabi salawat mah ibu laguna terserah tetep lagu dangdut teu naon salawat mah ngan ganti sairna ibu resep lagu Sunda lagu Sunda tapi sairna ganti ku salawat terserah salawat mah keur bari dia ditarima ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa
Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi aksirus sholata ala nabiyikum kulla yaumi jum'atin fa ini usyiduha minkum fi kulli jum'atin. amin. Jumat itu adalah sayyidul ayyam, pang mulia-muliana poe, pang hebat-hebatna poe. Betul, semua hari itu adalah baik. Kabeh oge poe mah alus. Pang goreng-goreng nama moe cangcut soek di jalan eta goreng. Jadi perintah Kanjeng Nabi aksirus sholata alayya ala nabikum yaumal jum'ah. Kusabab poe Jumat mah termasuk pang bagus-bagusna poe, salah satu perintah Kanjeng maka perbanyaknya sholawat di hari Jumat. Namun maca sholat umi 80 kali, eta dihampura dosana 80 tahunan ku Allah. Lain amin baca. Hari amin tarik amal betotnya. Udah sholat uminya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika wa nabiyika nabiyil ummi eta banyakkan sholawat di hari Jumat memanfaatkan, tapi mulia-mulianya bulan sholawat. Jadi itulah salat perintah Kanjeng aksiru sholat ala nabikum yaumal jum'ati fa inni ushiduha kulla yaumin. Maka aku akan memandangmu dengan penuh kasih dan sayang ketika datang hari Jumat ke depan. Nanti akan ditinggali ku Kanjeng Nabi, walaupun secara kasat mata kita temat, tapi rahmat Allah dan sahabatnya Nabi itu sudah diperlihatkan buat orang yang membaca salawat di hari Jumat. Ya, mudah-mudahan tidak pernah pupus dan luntur cinta kita kepada Allah. Semakin kesini kita memperkuat cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Mari kita tanamkan pendidikan dan pengawasan kepada anak remaja-remaja kita. Jangan sampai anak-anak remaja-remaja kita terjerumus di dalam pergaulan bebas, sehingga itu akan menghantarkan kita kepada orang tuanya tersiksa di dunia dan merana dalam akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Tengadahkan tangan kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kita diberi ampunan dosa oleh Allah, dosa ibu bapak kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa guru-guru kita sama Allah ampunkan. Amin. Ya Rob, jadikan anak cucu kami keturunan soleh dan solehah bijahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barakatul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mungkin itu saya dapat sampaikan Ibu, lebih dan kurang mohon maaf. Ampurannya beuti acara sana abdinya tengenaheun eta lain kuy mah kolot kabeh langong abdilah inung abdi kabeh mah beuti acara sana abdi teu sapakodos nyuhun ka dihapunten anu saageng-ageungna, mudah-mudahan sing aya manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan.